Happy birthday to you. Salamat. Salamat kay kantahan ko yung birthday nako. Di ba ta? Salamat kay kantahan ko nyo. Salamat po. Salamat kay nyo kung gikantahag birthday. Sige daw ta. Karon mga katimtabang, birthday din ako. Nakata diri sa simbahan. Pasalamat ko sa Ginoo kay gidugangan na po niya og laing tuig ang kinabuhi. Dong, pila ma? Kuan mo gud kanang kabalo mo kanta og kuan. Happy birthday mo na karon. Choray. Sige. Happy birthday, Uncle. Happy birthday, Uncle. Happy birthday. Ang pudulong. Tuspilon. Ang merinda ninyo. Kuha mo. Ikaw mo dili. Hindi, ako na uyuan. Uyuan mo. Ano po makawin ko ha? Okay, Salamat ka sa yes, ha? Salamat ka. Day, usa mo day. Day, dong. Kanang birthday mo guna ko karon, pwede mo kantag birthday. Okay ra? Atubang mo dari, atubang mo. Kantahin ko ninyo. Kay birthday man ako karon. Abalo mo kanta. Sige daw, sige daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat. Mahina yan yung tulo. Salamat kay nyo kung gikantahag birthday. Sige daw ta. Salamat kayo. Salamat po kay gikantahan ko ninyo. Palit mo makaon, ha? Dong, day. Amuhin na. Hama po lang. Birthday na ko ron ba? Kabalo mo kantag happy birthday. Birthday na ko karon. Dan kantahin ko yung happy birthday. Sugot mo. Na happy birthday ana ron. Ali, dul. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat. Igsuon mo? Dili. Unsa raman mo? Classmate. Igagaw dili. Dili. Classmate. Classmate ra gid mo? Oh. Kani bahina lang ninyo ni. Di ba ta? Salamat kay kantahan ko nyo. Salamat po. Salamat. Amuhin na mo? Kuan ba kanang birthday mo guna ko karon kabalo mo kanta og happy birthday. Kantahin ko ninyo. Kabalo mo kanta? Sige. 1 2 3 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ali, apel mo. Kantahin ko ninyo. Birthday na ko karon. Ali. Ala, ngano di ahi? Kantahin lang ko kay birthday man ako karon. Birthday na ko karon adlaw. Kantahin ko nyo happy birthday. Sige, otro. 1 2 3 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat. At trabalo ninyo niya ha. Salamat. Salamat kay kantahan ko yung birthday nako. Salamat. Ha? Salamat. Salamat po. Eskwela magtarong ha. Day, namuhi mo day? Yes. Ha? Of course. Kuan ba kanang nakoy tuyo ba birthday nako karon? Pwede ko kantahan ninyo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey. Happy birthday. Salamat. Kay kantahan ko ninyo. Ali. Dol mo. Pila mo ka buhok? Upat. Kani. Para palit niyo kuan ba? Makaon, ha? Salamat kay ha. Salamat kay ha.